şehri Girona'dan herkese merhabalar. Burası Barcelona'ya araba ya da trenle yaklaşık 1 saat 15 dakikalık mesafede olan çok tatlı, küçük ama çok sevimli bir şehir. Costa Brava sahil şeridi, arkamda gördüğünüz Girona Katedrali ve Eiffel Köprüsü ile çok meşhur. Game of Thrones fanları burayı tanıyacaktır zaten. Arkamda gördüğünüz katedral de bu dizideki sahnelere konu olmuş bir katedral ve o yüzden de oldukça popüler hale gelmiş durumda. Bu katedralin dışında bir de çok meşhur olan tabii Eiffel Köprüsü var. Eiffel Köprüsü de Eiffel Kulesi'nden önce yapılan bir köprü. Benzer bir dizayna sahip ve şehrin en meşhur ve en çok turist çeken yerlerinden bir tanesi orası. Bir de bizim gitmeyeceğimiz ama gelenlerin ziyaret ettiği Costa Brava tarafında çok güzel sahilleri var bu şehrin. Gelmek isterseniz, eğer bu şehri ziyaret ederseniz belki Costa Brava'daki orada sahillerde denize girebilirsiniz. Biz bu seferlik turumuzda bunu yapmamayı tercih ettik. Biz şimdi katedrali gezelim. Oradan sonra Eiffel Köprüsü'ne gideceğiz. Eiffel Köprüsü'nde görüşürüz. Todos saben lo que va a pasar. Morena, esa morena linda, se vuelve loca cuando alguien la invita a bailar. Ay, mi morena. Ya la baila, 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 la, la, la. Se le le a la. Girona'nın meşhur Eiffel Köprüsü'nden herkese merhabalar. Daha önce bahsettiğimiz gibi burada toplamda 11 tane köprü var bu şehir içerisinde ama en meşhuru bu Eiffel Kulesi'nin dizaynına benzeyen ve Gustave Eiffel tarafından yapılmış olan Eiffel Köprüsü. Demirden ve kırmızı renkli bir köprü ve şehrin en meşhur yerlerinden bir tanesi. Çevresindeki renkli evlerde de genelde gelen turistlerin fotoğraf çekilmeyi tercih ettiği bir yer. Şehir zaten çok küçük olduğu için aslında gittiğiniz yerlerde diğer meşhur yerleri de görebiliyorsunuz. Bu köprüye geldiğinizde de zaten karşımızda Girona Katedrali'nin de manzarası var. Fotoğraf çekilmek için genelde o tarafı da kullanabiliyorsunuz. Biz şimdi köprüde birkaç tane fotoğraf çekilip şehir turumuza devam edeceğiz. Tekrardan görüşürüz. Girona'ya geldiğiniz zaman eğer elinizde ağır eşyalar varsa ve otele ya da herhangi bir yere bırakma fırsatınız yoksa bu şekilde bir locker room var. Buraya gelip bir pinle beraber uygulama üzerinden indirerek ödemeyi yaparak eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun.
Barcelona'dan herkese merhabalar. Biz Barcelona turumuza başladık ve Barcelona turumuza tabii ki en meşhur yerinden Sagrada Familia Katedrali'nden başladık. Burası Gaudi'nin en meşhur eserlerinden bir tanesi. Yılda milyonlarca turist çekiyor Barcelona'ya ve biz de gördüğümüzde gerçekten çok etkilendik. Bir yandan da bu katedral tabii bitmeyen inşaatı ve restorasyonuyla da meşhur. Kimileri bunun biraz da şehrin popülaritesini arttırmak ve böyle bir aslında pazarlama amacıyla yapıldığını da söylüyorlar. Aldığımız bilgiye göre 2026 yılında tamamlanması bekleniyor ve bence oldukça da toparlamış durumdalar şu anda katedrali. Biz katedralin içerisindeyiz. Biletlerimizi çok önceden aldık. Eğer gelmek istiyorsanız siz de web sitesinden online olarak alabilirsiniz. Biz kişi başı 26 euro kadar ödedik. İsterseniz katedralin kulelerine de çıkabiliyorsunuz ama biz bu seferlik sadece içeride gezmeyi tercih ettik. İçerisi mimari olarak çok etkileyici. Katedralin içerisinde diğer katedrallerden farklı olarak oldukça renkli ve çok değişik tasarımda pencereler var. Zaten katedrali en farklı yapan yanlardan bir tanesi de o. Gaudi bu katedrali yaparken doğadan esinlenmiş ve gördüğünüz gibi mesela arkamdaki tarafta doğadaki daha canlı ve sıcak renklerin kullanıldığı, hemen arka tarafta ise biraz daha soğuk ve mavi tonların olduğu kısımlardan esinlenerek yaptığı söyleniyor. İçerisinde de zaten detaylı incelediğinizde çok değişik bir mimarisi var. Çok detaylı bir çalışma var. Biz gerçekten çok beğendik. Duyduğumuz anlatılan kadar varmış dedik. O yüzden biz gelirken hani bir yandan acaba pahalı mıdır diye düşünürken verdiğimiz 26 euroya kesinlikle değdiğini düşünüyoruz. Zaten Barcelona biraz da müzeleri ve katedrallerinin giriş ücretlerinin yüksek olmasıyla da meşhur bir yer. Biz şimdi katedral turumuza devam edelim. Size de çok güzel bu beğendiğimiz katedralin görüntülerini paylaşacağız. Tekrardan görüşürüz. Eso. Bueno, súbelo. Súbelo, súbelo, súbelo. ¡Ah! ¡Eso! ¡Qué rico baila mi gente! ¡Otra vez! Y ahora camina, camina. ¡Ay! Seguimos a tocar. Seguimos a bailar. Siempre voy cantando con el ritmo que va arrollando. Ay, gózalo, ay, gózalo. Disfrútalo, disfrútalo. Muévense con la salsa buena que le ofrecemos ahora. Barcelona'nın meşhur plajı La Barceloneta'dan herkese merhabalar. Barcelona turumuza tabii ki Barcelona'nın en meşhur yerlerinden biri olan bu plajına devam ediyoruz. Arkamda gördüğünüz sahil hattında toplamda 5-6 tane farklı plaj var. En meşhuru da La Barceloneta plajı. Burası oldukça kalabalık ve Ekim ayına rağmen tabii güzel havanın da etkisiyle aşırı popüler bir yer. Barcelona'ya gelip de denize girmek isteyenlerin ilk uğrak mekanı burası oluyor. Toplamda Barcelona'da 4 kilometrelik bir sahil hattı var ve La Barceloneta plajı da 400 metre uzunluğunda, aslında oldukça büyük ve uzun bir plaj burası. İlginç olan şey ise aslında bundan bir 15 sene öncesinde Barcelona'da herhangi bir plaj yokmuş. Bu gördüğünüz kumlar burada değilmiş. Ancak daha sonrasında Mısır'dan getirilen kumlarla böyle bir plaj oluşturulmuş ve gördüğünüz gibi zaten zamanla oldukça popüler hale gelmiş. Biz buraya Almanya'dan geldiğimiz için tabii Ekim ayında 12-13 derecelerden geldik ve karşılaştığımız manzara neredeyse 30 derecelerde. Çok güzel bir hava var. Yani Barcelona'ya gelmek isterseniz Ekim ayı bile hala çok güzel bir zamanlama bunun için. O yüzden eğer denize girmek isterseniz de gördüğünüz gibi hala yazı devam ettiren ve denize giren bir sürü kişi var. Buraya ya metro ile gelebiliyorsunuz, Barceloneta durağında inerek çok rahat ulaşım sağlayabilirsiniz. Ya da otobüs hatları çok fazla. Tam önünde bir otobüs durağı var zaten. Otobüse de gelmeniz çok mümkün. Sürekli geçen zaten otobüsler var. Toplu taşımayla ulaşımı oldukça kolay bir yer burası. Herhangi bir giriş ücreti ya da bir şezlong parası vesaire de alınmıyor. Tamamen ücretsiz ve herkese açık. Sadece uyarı olarak can kurtaransız bir şekilde denize girilmemesi söyleniyor. Tehlikeli olabildiği söyleniyor. O yüzden ona dikkat ederseniz oldukça keyifli ve çok güzel bir plaj burası. Biz şimdi plajdaki turumuza devam edelim. Tekrardan görüşürüz. Oye, bueno, mi gente. Ya empezó la fiesta.
pasando. La barbacoa está encendida y la gente está gozando. Caja de cerveza y ron, música para bailar. En el barrio la fiesta va a empezar. Sí, va a empezar la fiesta, chacho. Sabroso. Ya empezó la fiesta. Bueno, mira, es un gran día en el barrio y todo el mundo sabe lo que está pasando. La barbacoa está encendida y la gente está gozando. Caja de cerveza y ron, música para bailar. En el barrio la fiesta va a empezar. Sí, va a empezar la fiesta, chacho. Sabroso. Y somos la orquesta que han venido a escuchar. Y prepárense bien, mi gente, porque la fiesta va a empezar. Eso es, prepárense, mi gente. Muévete, mi gente, con el ritmo que te traigo. Escucha bien mi ritmo que te traigo. Gózalo, gózalo, disfrútalo. Sí, disfrútalo, disfrútalo. Muévete, mi gente, con el ritmo que te traigo. Sabroso. Gózalo, gózalo. Mira. Ahora sabe que la fiesta ya. Şimdi birazcık bir şeyler yemek adına El Nacional'e geldik. Biraz daha böyle çok çeşitli yemek için yine tapası tercih ediyoruz tabii ki. İspanyol lezzetlerinden vazgeçmiyoruz. Mekan bayağı güzel. Birçok seçenek var. Seafood var, işte ekmek üstünde ufak tefek sandviçler var, tapaslar var. Var oğlu var. Biz dediğim gibi tapası tercih ettik. Ufak ufak ortaya yine karnımızı doyuracağız. Risk yok. Shrimp var, patatas bravas var. Efendime söyleyeyim kalamar var. Güzel olacağı benziyor. Daha sonrasında 5 üzerinden biz de bir not veririz. Ona göre ama dışarıdan mekan havalı. Güzel duruyor. İçerisi de bayağı havalı. Bakalım yemekler de bir o kadar lezzetli mi göreceğiz. Şimdilik bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Vallahi açıkçası biz dayanamadık. Ufaktan giriştik yemeklere. Sırada beklerken de düşünüyorduk acaba tavuk mu söylesek, kalamar mı söylesek, kalamarı yemiştik daha önce. Dedik ki ikisini de söyleyelim. Yorumlarımızı çok kısa yapayım. Harika. Yani Mallorca'da da Fervor diye bir restorana gitmiştik. Orada da kalamarı çok güzeldi ve o kalitede bir kalamar yine yiyoruz bu akşam. Gerçekten çok da pahalı diyemem. Fiyatları paylaşırız tekrardan. Ama keyifle yemek yiyebileceğiniz bir yer, tavsiye ediyoruz. Müsaadenizle biz götürmeye devam ediyoruz. Bize afiyet olsun. Seguimos a tocar, seguimos a bailar. Siempre voy cantando con el ritmo que va arrollando. Ay, gózalo, ay, gózalo. Disfrútalo, disfrútalo. Muévense con la salsa buena que le ofrecemos ahora, tata. Díselo. Pa' que tú
No quiero más problemas, quiero más fiesta y alegría en mi vida. Estoy trabajando todos los días, pero no siento mucha pena. La semana está por terminar y la fiesta va a empezar. Oye. El trabajo está terminando, los trajitos se están mezclando y todo el mundo está preparando, porque la fiesta va a empezar y la rumba va a formar y la salsa rica, música buena para disfrutar. Oye. Gaudi'nin bir diğer benzer sesleri Park Güell'den herkese merhabalar. Şimdi Barcelona'nın bir diğer turist çeken yerlerinden ve Gaudi'nin en büyük eserlerinden biri olan Park Güell'deyiz. Gördüğünüz gibi arkamızda harika bir Barcelona manzarası var. Burası toplamda 12 hektarlık bir park aslında. Barcelona'nın en büyük yeşil alanını oluşturuyor. Ama buranın en meşhur ve en güzel yeri bu dalga şeklinde olan ve parça parça mozaiklerden oluşan teras kısmı. Gaudi'nin kendine has ve benzersiz mimarisinin örneği olarak yapılmış bir kısım ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Buranın girişi 20 euro. Online bilet ya da girişte de bilet alabiliyorsunuz ama biz web sitesinden bilet alarak geldik. Bazen belli saat aralıkları dolmuş olabiliyor. O yüzden gelirken online bilet alırsınız, daha rahat planlama yaparsınız. Biz şimdi manzarayla biraz daha fotoğraf çekilip tekrar turumuza devam edeceğiz. Tekrardan görüşürüz. Pa' que tú sepas, mami. Eso es. Ay, mami, tú sabes quién llegó. Y la rumba ya se formó. Estamos aquí pa' guarachar porque la fiesta ya empezó. Y la rumba ya se formó. Ahí suena los tambores, el quinto y el tres dos. La rumba ya se formó. Ay, gózalo, mi salsa y rumba, cómo no. La rumba ya se formó. Ay, menéate con ritmo, mamita, menéate con salsa nada más. La rumba ya se formó. Oye, esa cosa que me hiciste, mami, me gustó. La rumba ya se formó. El cuero, muchacho, te estoy llamando rumbero. La rumba ya se formó. Ay, por eso mira, gózalo, ay, gózalo, ay, gózalo. La rumba ya se formó. Hago mis trombones, qué rico. Y la rumba ya se formó. Y la rumba ya se formó. Qué sabroso. La rumba ya se formó. Y la rumba ya se formó. Súbelo otra vez. Y la rumba ya se formó. Y la rumba ya se formó. La rumba ya se formó. Bueno, cuidado. Ya se formó. Estamos en la fiesta. Me voy. Herkese tekrardan merhabalar. Biz bugün itibariyle Barcelona turumuzun sonuna geldik. Akşam Nürnberg'e yola çıkmadan önce de size bir hoşça kalın diyelim istedik ve bunun için de bu güzel La Sagrada Familia manzarasını seçtik. Umarız size paylaştığımız görüntüleri ve videomuzu beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın ve kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tatilde görüşmek üzere.